Tere tulemast kuulema peaasi.ee podcasti Pearaadio. Pearaadio podcastides räägime vaimsest tervisest ja selle hoidmisest. Minu nimi on Tomola Furb ja olen täna siin külalissaatejuhi rollis. Täna räägime kanepist ja vaimsest tervisest. Meie saate külaliseks on pereterapeut ja valikprogrammi nõustaja Pille Kütt. Tere Tom! Tere Pille! Vaimne tervis ja kanep, miks me peaksime üldse kanepist rääkima vaimse tervise küsimustega? No see, kui me räägime kanepist, siis me tekitame diskussiooni ja kui me tekitame diskussiooni, siis see annab inimestele võimalus teha valikuid oma elus, sest et muutusi saan ma teha siis ja ellu viia siis, kui ma olen teadlik. Kui ma ei ole teadlik ise endast seoses kanepi teemadega, siis tänase saate kontekstis, siis mul on võibolla keeruline ka teha valikuid. Et see siis üks põhjus. Need põhjuseid on kindlasti rohkem. Aga see võib olla kõige olulisem. Mis suhe sinu endal kanepiga on? Mõeldes minu kui valikuprogrammi nõustaja peale, siis ma ütlen, et mu kliendid on olnud mulle päris head õpetajad, et head infot mulle jaganud ja olen hästi tänulik neile, et nad on lubanud mulle astuda oma ellu ja näha seda, mis kogemused neil kanepiga on. Et minu suhe kanepiga on neutraalne ja see neutraalsus on ka hästi valikuprogrammi üks kõige olulisem märksõna. See, et töötades inimestega, kes pöörduvad nõustamisele, kellel on mingid probleemid kanepi teemadega, siis ma arvan ilma neutraalsuseta töötada on väga keeruline. Aga et põrgataks palli tagasi, et pearaadio saatejuhid on alati ise nende teemadega kuidagi natukene kokku puutunud seotud, et mis seos sinul on siis kanepi ja vaimse tervise teemade kontekstis? Kanepiga otsest seost ei olegi enam vist võib öelda nii. Et eks ma olen juba selle kooliaja ära elanud võib öelda. Mis vaimset tervis puudutab, siis ma sain aru, kui haprad ja haavatavad inimesed tegelikult on just ise enda näitel, kellelegi teisele nõu anda või abi anda, on väga keeruline ja ma sain sellest võibolla päris hiljuti alles aru, kui mul oli endal võibolla selline keskmisest raskem aeg ja ma ei osanud endale abi leida. Või pigem oli see, et ma ootasin, et sealt, kus ma peaks seda saama, et sealt see ka tuleb. Aga sealt tuli pigem selline, loodan, et saad varsti abi, ole tubli, siuke vastus. Ja ma ei saa pahane olla selle peale absoluutselt, sest et kuidas saabki keegi osata aidata ise kedagi või kuidu suunata või mis küsimusi küsida. Ma nägin, et kas ma ise oleksin samas positsioonis osanud öelda kellelegi midagi, mida teha, kui ta tunneb ennast näiteks üksikuna, melanhoolsena, lihtsalt kõrvale jäätuna või lihtsalt tahab ennast nagu maailmast lukustada. Ja ma tegin endaga sellise lepingu, et ma viin ennast sellega paremini kurssi. Ja noh, meile loomulikult see kanepi teema kui jututeemana loomulikult loositi, eks ole, ja ma arvan, et kõik aspektid vaimsest tervisest on olulised, aga jah, et ma võin öelda, et mul on selline veits egoistlik põhjus, miks ma selle peale mõtlema hakkasin, oli see, et ma olen ise seal olnud, võibolla jah, abi mitte saanud ja siis teadlikult selle ka tegelema hakanud, et kuidas ise olla teiste jaoks olemas ja mis märke lugeda. Mm-hmm. Ja et see, mis sa räägid, see tuleb mulle hästi tuttav ette oma klientide lugudest ka, et üks klient jagas seda, kuidas tema elukaaslane jagas talle oma rasket kohti ja ta ütles, mina käin terapeudi juures, mine sina ka, mina ei ole professionaal, mina ei oska sind aidata, mine terapeudi juurde, aga see ei ole see abi, mida võibolla see inimene hetkel vajab, vaid et oluline ongi see kõige lihtsam asi, mida me kõik saame teha, olla kõrval ja olla olemas ja pigem see hea nõuanne on see, hoia oma suu kinni, sa ei pea mitte midagi ütlema, sest hästi
meid on hästi välja koolitatud, et me peame pakkuma kolm lahendust kohe, et selline, noh, selline maailm on pigem tavaline ja kui ma neid lahendusi ei oska pakkuda, sest vaimse tervise teemad on ju ärevust tekitavad samuti kanepi teema, ma ei tea, ma ei oska ja kui sa oled veel mu lähedane, mu pereliige, mu sõber, no mida ma oskan öelda, aga ole lihtsalt kõrval, olemas, kuula ja siis saab võibolla koos mõelda, mida edasi teha või mis võiks olla need kohad, kust abi saada ja kuhu suunas siis edasi liikuda. Aga kõige olulisem on see kohal olemine. Just, ma olen sinuga nõus. Teine äärmus sellest on loomulikult see, et ma ei tea, mine õue, mõtle välja, mis sul endal viga on, eks ole, et no, figure it out, et mina ei tea, et noh, et umbes, et tai, et ole nüüd tore, vaata, ära muretse, ära ole kurb. Jaa. Tee mine midagi. Mine õue, te hakkel lahti, vaata, see õuna. Okei, algus seegi. Aga kui me kanepi juurde tagasi tuleme, siis ja me nüüd tegime sissijuhatuse võibolla just sellisesse poolpersonaalsesse vaimse tervise küsimusse, et kuidas kanep vaimse tervisega seotud on? See tundub minu jaoks, noh, räägitakse pigem, et see on ju kanepi suitsetamine on ju chill ju. Kuidas see siis, et ei ole? Et jällegi, kui ma mõtlen oma klientide peale valikuprogrammi raames, siis kes pöörduvad lühinõustamisele, siis väga sageli on kanep see teeavaja teistele ainetele. Et kui suitsetatakse kanepit, siis on sageli seal kõrval muud ained, sest kanepit suitsetades sa võibolla ole, et võtab ärevuse alla, oled rahulik, võibolla oled liiga rahulik, on ju, et siis on tore amfetamiini sinna kõrvale võtta või midagi muud, mis ergutab. Et see on see üks riski koht. Siis sageli kanepit suitsetatakse millegi pärast. Osad inimesed, ma mõtlen jälle oma klientide peale, suitsetavad valude ravimiseks, ütlevad, oma ei taha tablette võtta, aga kanep on selline looduslik meetod ja siis see on see lõksukoht, kust enam välja ei saada. Sageli ta peidab ära ärevuse, sageli on inimesed, kellel on aktiivsus tähelepanu häire, et see kanep aitab tulla toime mingil ajal nende vaimse tervise probleemidega, aga see muutub nõjaringiks, et tegelikult sa ilma kanepit enam ei saa ja kanep võtab üle, et ta kaapertab su tahte just kui nagu ära ja siis sa oled hädas seal oma vaimse tervise probleemidega ja lisaks on sul sõltuvus, millega sa pead tegelema, et kanep on väga seotud vaimse tervise teemadega. Aga ma võiks ju spekuleerida, et see on pigem erand, et tegelikult kanep ongi väga hea jutumärkides, väga hea valuvaigisti näiteks ja need, kes nii-öelda sellele lõksu jäävad, neid on pigem vähem kui need, kes ei jää või kuidas, noh, ma ei küsi täpselt statistikat, aga ma arvan, et kanepi suitsetajad inimesed, kes tarbivad kanepit just ütleme sellistel põhjustel, nagu ravikanepit näiteks, mida meil vist on see meil legaalne üldse või kas on meil arsti, kes julgeks seda välja kirjutada? Eestis ei kasutata ravikanepit ja ka mujal maailmas mitte nii palju, et jällegi võibolla ma ei ole kõige õigem inimene nendel teemadel rääkima, mõni arst võibolla oskaks täpsemalt seletada, aga põhjus on ikkagi selles, et ei olda kindlad, kas need positiivsed pooled, mis kanep annab, kaaluvad üles need negatiivsed pooled. Et seal on alati need plussid ja alati need miinused ja kui need miinused on ülekaalukamalt üle, siis otsitakse siiski muid alternatiive. Ja noh, võibolla mõeldes ka valikuprogrammi peale, et valikuprogramm peaasjades siis on selline kanepi tarvitajatele lühisekkumisprogramm, kuhu saab tulla kahte moodi, kas ise pöörduda või siis suunab kas politsei, kriminaalhooldaja, prokurör ja valdavalt need pöördujad, kes meile tulevad, on ise pöördujad, kes tunnevad, et neil on mingid rasked kohad kanepi tarvitamisega seonduvalt. Ja,
ja siis me saame koos mõelda siis mida teha ja saab kohtuda kuni kuus korda, üks kuni kuus korda siis sõltuvalt sellest, mis me siis oma vahel otsustame ja sealt lugudest tuleb ka välja see, et osad pöördujad, eriti kes on suunatud siis võib-olla politsei poolt või kriminaalhooldaja poolt, kes on nooremad inimesed, siis seal saabki teha rohkem sellist psühhohariduslikku tööd ja arutada sellest, mis juhtus, kuidas sa siia minu juurde programmi sattusid, aga need, kes on ise pöördujad, kui ma nüüd rääkisin seal ravi osas nendest plussidest, kanepi plussidest ja miinustest, siis me alati alustame seal ka sellest, et aru saada sinu loost või selle pöörduja loost. Sellepärast, et infot kanepi kohta on väga palju kättesaadav, et kui googeldad, sa leiad tohututes kogustes uuringutulemusi, arvamusavaldusi, et see info üleküllus on tohutu, aga katsuseselt välja noppida siis need asjad, mis on adekvaatsed ja mis on seotud minu endaga. Et noortega töötades tulebki hästi välja see, et nad on targemad kui mina. Nad teavad kanepist viimase aja uuringu tulemusi, nad oskavad täpselt ära seletada, mida kanep ajus teeb, aga nad ei oska seda seostada ise endaga. Ja võib-olla kui nüüd mõelda, et millisel juhul siis tulla kanepi tarvitajatele mõeldud nõustamisele, siis kui sa ei oska ennast panna sinna pusletükkide vahele, et kuidas need teemad minuga seostuvad. Et võib-olla see enda sinna konteksti asetamine, aru saada sellest oma loost, oma pereloost ka, millised on sinu perekonnas, mingid mustrid, geneetiline taust, kogemused, plussid, miinused. Et see võib-olla on see kõige olulisem töö, mis aitab aru saada, mida ma siis õieti tahan. Kas ma olen siin selleks, et aru saada, et ma ei pea midagi muutma, aga nii võib minna. Vahel on see, et inimene saabki aru, et plussid on, see plusside tulp on palju suurem kui see miinuste tulp ja ma pean küpsema natuke võib-olla, et see miinuste tulp võib-olla mõne aasta pärast on suurem, aga hetkel on see nii ja siis me aksepteerime seda. Vahel on see nii, et inimene saab aru, et see plusside tulpa seda enam peaaegu polegi. Et see kunagi kanepid suitsetama hakates 20 aastat tagasi, see plusside tulp oli väga suur, aga enam ei ole seal mitte ühtegi plussi. Mm-hmm. Aga need just need motiivid, mis endal inimesel siis panevad jalad alla ja otsivad nii-öelda tuge või nõustamist või abi, et need motiivid on see, et nad näevad enda ja argi elus, igapäeva elus hakkavad nägema probleeme just seonduvalt kanepi suitsetamisega, kas ma saan õigesti aru? Jaa, just, et sageli need kõige suuremad motivaatorid on lähedased inimesed, oht kaotada lähedussuhet, partnerit, siis ka see, et osad ütlevad seda, et kanep teeb väga laisaks, et kui ma mõtlen oma elule tagasi, mis ma oleks võinud saavutada, kui ma ei oleks kanepid suitsetanud, et kuhu ma karjääri mõttes oleksin võinud jõuda, kui ma poleks kanepid suitsetanud, et need igal inimesel need plussid, miinused, need võivad olla väga erinevad, et need erinevad lood on hästi erinevad, et selles suhtes see neutraalsuse märksõna on hästi oluline, et kui mina läheks ja ütleks, kuule, lõpeta ära, kanep teeb seda, on ju selle kõrval mõjud on sellised, siis noh, see ei toimi, sest igal inimesel see on väga erinev, mis need tema rasked kohad on. On sul mõni lugu, mida sa sooviksid rääkida või mis on sõike enda sinu jaoks siis märkimisväärne või oluline, mida võiks nii-öelda no, näiteks tuua, mis on kanep kellegi elust võtnud või annud? No neid näiteid on muidugi palju erinevaid, et võib-olla sellised lood ka, kus mitmed mu kliendid on öelnud seda, et kanep on nende parim sõber, sest see on ainus asi, mille peale nad oma elus saavad kindlad olla, et inimestes ollakse nii pettunud, inimesi ei usaldata ja siis ainus kindel asi, mis annab sulle rahu, une, söögiisu ja kes kunagi sind ei peta või ei reeda. Mm-hmm. Et
että need on võibolla need kohad, mis hästi puudutavad, et siis sa pead mõtlema seal kõrval seda, et kas annab sinna kõrvale midagi luua, kus on need ressursid seal tema süsteemis, kas seal perekonnas on mingid ressursse, tavaliselt on peresüsteemis hästi kasutamata ressursse, aga et kui need suhted on kuskilt kohast nagu kehvaks läinud, siis on raske hakata neid üles ehitama suhteid, et siis on hea, kui saab pereliikmeid kaasata, et aga see on selline pikem protsess. Ja ma mäletan ühte noormeest, kes mul käis, kes need kogused, mida ta suitsetas kanepi mõttes, need olid minu mõelest kolossaalsed või hästi suured, et ta sai suure koguse raha, mingi 1600 euri vist, ja ta kahe nädalaga suitsetas selle maha. Ja ta ütles, et ta teab seda, et tegelikult kui sa palju suitsetad, et ega see mõju ei lähe nagu mõnusamaks või nauding ei ole suurem, aga see on sõltuvuskäitumine ja sa ei saa muud moodi teha, kui et sa juba ossid selle rahast kanepi, siis sa seni kaua suitsetad, kui see on kõik tehtud ja kulub siis aega selleks palju kulub. Ja temal oli kanep ärevuse ravi ja ta ütles, ta küll mõtles kõik plaanid välja, jõusaalid, aga ta sai jõusaali minna ainult siis, kui ta oli kanepid suitsetanud, sest ärevus isegi nagu sportima minna, see oli nii suur, et ta ilma kanepit ei suutnud seda teha. Aga üks motivaator tema, et ta tegi selle sammu ja ta, noh muidugi see loobumise protsess oli ka pikk, see oli see, et ta tuli programmi hästi kindla, kindel eesmärk oli tal 1. jaanuar kõik null. Ta ei suitsed rohkem kanepit ja siis kui ta tuli minu juurde, siis mingi 6. jaanuaril ja ma küsisin, kuidas läks, siis ta oli silmad maas ja ütles, ta kukkus läbi, et ta ei suutnud loobuda. Ja siis, kui ma hakkasin uurima, mis siis juhtus, mis siis sai, mis see tähendab, et ta ei suutnud loobuda, siis ta ütles, et ta muidu suitsetas igapäev 2 grammi kanepit ja jõi 6 õlut, aga et ta loobus 6 õllest ja kanep oli alla tõmmanud 1 grammi peale. Ja tegelikult see muutus, mis ta tegi, see oli tohutu suur. Ja siis me nagu koos arutasime, et ta ei olnud läbi kukkunud, vaid et ta oli väga tubli töö teinud. Ja see motiiv, miks tema otsustas ta kanepiga edasi ei lähe, oli see, et ta tahtis lähedussuhet, aga ütles, et ta ei taha suhet luua ka kanepi uimas. Ta oli täiesti kindel eesmärk, et kui ta läheb välja kohtama nii öelda, siis ta on kaine. Ja see oli see tema hea eesmärk siis, kuhu suunas liikuda. Aga kas me võiksime selle valiku programmi noh, kustutada võibolla mingid stigmad, mis kaasnevad sellega, et keegi tuleb nõustamisele. Et mis inimesed, kes on need inimesed, kes teid üles leiavad? Nagu inimese, kuidas ma ütlen, mitte päris demograafiliselt mõttes, aga tüüpiliselt. Ma arvan, et võiks eeldada, et on üsna seinas seina. Nii, ütleme, keskklassi äriinimesed on nad kõik on nad tudengid, on nad koolilapsed, mis inimesi seal teil uksest sisse tuleb? Ja need on seinas seina, need lood ja kui noortest rääkida, siis noored valdavalt on suunatud, noh, sest selleks, et sul see nii-öelda sõltuvus välja kujunaks läheb aega, et see ei juhtu päris sõrmenipsust, et tavaliselt need 17 aastaste sihtgrupp on ja eliitkooli lapsed, noored erinevatest Tallinna koolidest, aga üle kogu Eesti, et korona aeg tõi kaasa tegelikult selle hea võimaluse, et me saame töötada üle Zoomi ja katta kogu Eesti nõustamisega, et see on hea asi, et on Saaremalt, Lõuna-Eestist, Viljandist, Tartust, et selles suhtes see on tore, et me oleme kätte saadavad üle kogu Eesti. Ja
Kui rääkida täiskasvanutest, siis tõepoolest, nagu ma enne ütlesin, on neid, kellel on vaimse tervise probleeme, on neid, kellel on lisaks alkoholisõltuvus, ravimisõltuvus ja me peamegi mõtlema siis, kuhu edasi suunata või, või kes temaga töötada saab, et see, kui on ravimisõltuvus, alkoholisõltuvus juures, et siis valikuprogrammist jääb natuke väheseks. Et toetada me saame seda küll ja aga et on vaja ka arstiabi. Ja siis edukad omal elualal hästi toime tulevad inimesed, kes on otsustanud, et nad tahavad oma elus teha muutust ja see muutus ei pea olema alati see, et ma tahan kanepist loobuda, vaid ma tahan kanepit vähendada oma elus. Mm-hmm. Ka see võib olla eesmärk. Või näiteks see, ma tahan aru saada, mis see minu koht on. Et mingi jama on, mingi rahulolematus minu sees on, aga ma ei saa päris täpselt aru. Aga kuidas sellest nõustamisest kasu on? Ma usun, et sammud erinevatel inimestele, erinevate võibolla koguste või just nende probleemidele, mis kanepi suitsetamine nende elus tekitab, need sammud, kuidas neid lahendada on erinevad, aga mis kasu sellest nõustamisest on? No tagasi minna selle meie jutuajamise algusesse, et muutuse sa saad teha siis, kui sa oled teadlikis endast. Et ikkagi me alustamegi sellest kaardistamisest, olukorra kaardistamisest, miks ta tulnud on, mis need rasked kohad on, kust vanusest kanep tema ellu tuli. Et ka see mängib sageli olulist rolli, sest et mida nooremana inimene hakkab kanepit suitsetama, seda suuremad on need riskid. Et mõeldes ka oma laste peale, mida kaugemale me suudame lükata seda esmatarbimist, et seda väiksem on see tõenäosus, et tal tekib sõltuvus, et iga edasi lükatud aasta, mil ta ei suitseta kanepid, no see on nagu alkoholiga on sama, et tegelikult mida hiljem sa alustad, seda parem sinu ajule ja seda parem sulle endale. Et noh, ongi kõigepealt me siis püüame aru saada sellest tema kohast, sellest tema tarbimise ajaloost ja siis lähtuvalt sellest, kuhu me jõuame, siis mis plaani me teeme. Kuidas me edasi liigume. Oluline on, kui inimene tahab teha mingit muutust oma elus, et ta üksi on raske seda teha. Et hea, kui sul on inimesed sinu kõrval võrgustik, kanepit ei saa ära võtta, kui sa sinna asemele midagi ei pane. Siis on vaja mõelda, mis on need asjad elus, mis on sulle naudingut pakkunud, kas varem või mis on need hobid, millega sa praegu tegeled ja millega sa saad seda kanepi suitsetamist asendada oma elus. Ja siis väikeste sammudega. Oluline on see, et me eristaks libastumist tagasi langusest. Et see, et kui sa tuled tagasi ja ütled, ma olen nagu läbi kukkunud, ma suitsetasin, et siis see on hea materjal jälle edasi liikumiseks. Mis on need situatsioonid, kus sa ei suuda ei öelda? Mis on need situatsioonid, kus sa libastud? Et seal saab panna uued eesmärgid ja edasi minna juba veidi targemana. Kas on ka mingisugused universaalsed märgid, et üleüldiselt, et inimesel on, et kanepi tegemine ei ole tema jaoks hea, see ole hea mõte ja on pigem probleemiks muutunud, kas inimene, võibolla, kes seda kuulab, näha kellelgi või see endal mingisuguseid märke, et võiks korraks nagu astuda sammu tagasi ja näha suuremat pilt, et äkki kanepi suitsetamine ei ole tema jaoks. No üks asi, mis on oluline, on see, et kui su pereloos on skisofreeniat või on keegi olnud psühhoosi kogemusega, et siis ei tohiks suitsetada kanepit. Et see peaks olema kindel ei, et siis on suur tõenäosus, et kanepi suitsetamine võib ka sul esile kutsuda psühhoosi. Et neid kliente ma valikuprogrammis olen vähe näinud küll erapraksises pereterapeutina töötades ja kuuldes neid perelugusid, kus on seda, et
et 9. klassis kanepisuitsetamine on kutsunud esile esmase psühhoosi ja see inimene on terve oma elu tegelikult sotsiaaltöö klient ja ta ei saa üksi hakkama, et noh, et parem olla teadlik sellest oma pereloost ja mitte riskida. Siis teine asi ma ikkagi, noh, nüüd ma ütlen midagi väga ebapopulaarset võib-olla, aga et noored ei tohiks suitsetada kanepit ja noored siis hea kui kuni 25-aastased ei suitsetaks kanepit, sest et see noore inimese aju areneb kuni 25. eluaastani ja otsmikusagar just, mis on seotud siis tähelepanu, mälu, impulsiivsusega, eesmärkide seadmisega, et kanepi suitsetamine ei lase ajul välja areneda nii, nagu see võiks välja areneda ja sinu potentsiaal, see, mis sa elus võid saavutada, see jääb väiksemaks. Et noh, mida hilisemaks me suudame seda kanepi suitsetamist lükata või üldse mitte alustada, noh, seda varem. Et olles erinevate psühhiaatrite loengutel käinud, siis me peaasjades varasemalt ka ütlesime, et noh, et küsimuse peale, millal võib kanepit suitsetada või millal ma siis võin proovida, siis vastasime, no 60 pluss on ju. Et, aga nüüd ma käisin doktor Madis Parkseppa loengus, kes ütles, et 90 pluss, et tema, noh, nemad on need, kes näevad neid kõige hullemaid lugusid, ja, et nad ei saa muud öelda, et mida hiljem proovid seda parem. Kahjuks jah, ma olen on ka tutvusringkonnas inimesi pigem, jah, kes võibolla natukene liiga vara leidsid selle tee, kes võibolla ei olegi kunagi taastunud sellest, on seal siis tekinud piirialane kuidas seda isiksushäire ja see on midagi inimesed peavad elu lõpuni elama nende kaaslased ja pered et loomulikult sellele ei saa täpselt ma ei räägi ilmingimata ainult kanepist või ma lihtsalt pean silmas noorena või noore inimesena siis võibolla mõnuainete tegemist sellistes kogustes mis lihtsalt ei olnud enam adekvaatne. Aga mis see põhjus on? Miks on kanepit tehakse, sa ütled, palju? Kuidas me mõõdame seda? Kuna see ei ole, turg ei ole reguleeritud, eks ole, siis, siis me noh, sinuni valikuni jõuavad inimesed, kes arvavad, et neil on probleem ja kellel on probleem või mingisugused murekohad. Aga kanepit suitsetatakse tegelikult ju üsna palju. Ja viimane uuring, mis on kättesaadav 2018 aasta uuring, mis Eestis on tehtud, see näitas, et 25% 15-64-aastastest on tarvitanud mõnda illegaalset uimastit ja kõige enam kanepit 24,5%. Nii et laias laastus üks neljandik, siis mis selle uuringu järgi välja on tulnud. Ja kõige rohkem tarvitavad alla 35-aastased mehed, aga nii huvitav kui see ka ei ole, siis vanuse grupp 16-24, seal naiste ja meeste erinevused puuduvad, et järjest enam tegelikult varem mehed suitsetasid rohkem, siis nüüd see erinevus on peaaegu ära kadunud. Et, aga noh, ma saan noortest aru, noorematest inimestest, ma mõistan, miks see võib olla niimoodi, sest et ma kujutan ette, et kanep on tänapäeval väga lihtsasti kättesaadav, kui sa oled mingiski sotsiaalses grupis oma vanustega, võibolla just pigem noorematega koos, ma nüüd me ei mäleta päris täpselt, mis see number oli, mis ütles, et see protsent 16... Kuni 24. Jah. Et loomulikult alla 18 10-aastase legaalselt sa alkoholi osta ei tohi, see ei ole võimalik lihtsalt, aga kuna kanepi turg on täiesti reguleerimata ja see on ebaseaduslik, siis seda ikka liigub. Et kus see tuleb? Või ma just mõtlen, et kuidas tähendab, mis ma öelda on see, et ma saan aru, miks on leitaks alternatiiv vist alkoholile ja seda, noh, kanep on lihtsalt üks nendest alternatiividest, eks ole? Ja kindlasti see, mis ütlesid, see, noh, väga suures osas peab paika, et kanep on väga kättesaadav.
ja huvitav on ka see, et ollakse väga lojaalsed nii-öelda dealerite suhtes. Et noortega rääkides ma olen kuulnud ka seda, kus suitsetatakse, osad lood on sellised klasside kaupa, toimub kanepi suitsetamine, tõesti suur grupp, ühe klassi noori, nad suitsetavad kanepid, aga üks poiss on see, kellel on dealeri kontakt ja tema alati toob aine ja ta seda kontakti teistele ta ei edasta, et see on nende nagu kokkuleppe. Ja oma diilereid tavaliselt ei reedeta ja välja ei anta. Et see on selline no, huvitav, et kuidas siis võtta, kas on lihtne kätte saada või ei. Mm-hmm. Et kui see poiss, kellel oli diileri kontaktid, tuli valikuprogrammi ja siis ta ütles, teised ei suitseta enam kanepit, sest tema neile kanepit ei vii. Aga ta võis endale seda lubada, sest ta oli selline liidripositsioonil ja tema sai mõjutada kogu seda gruppi. Aga tema ütles, et põhjus, miks tema tuli programmi, oli see, et tema suhe vanematega oli talle hästi oluline ja ta ütles, et ta pingutab selle pärast, et see mõjutus kogu seda peresüsteemi seal, tema kanepi suitsetamine, tema vahele jäämised ja ta ütles, et ta keskendub õppimisele ja ta püüab teha nii, et tema ema isa ei peaks kannatama tema pärast. Väga, väga armas. Mm-hmm. Ja teine lugu, no muidugi neid lugusid on neid, kus 17-aastased tellivad endale internetist erinevaid aineid, mm-hmm. siis nad jäävad vahele. Aga no need on ka sellised kogemused, kus nad ütlevad, et iial ei tee sellist asja, et kuidas ta nii loll oli, et ta ei saa aru, aga no võt, see on see, kui see sinu aju ei ole välja arenenud, sa võid käitudki väga impulsiivselt, sest sa ei oska näha seda põhjust seos tagajärg, mis siis juhtub, kui ma tellin internetist. Mm-hmm. Kanepit vist ei tellinud, muid ainult tellid. Jah, just. Kas sa oled näinud või olete näinud ajas probleemide, ütleme siis kanepiga seotuvate probleemide tõsisemaks minemist, sest et mis ma, kui ma tahan jõuda, on see, et tänavatel räägitakse, et kanep läheb kogu aeg kangemaks, mida müüakse. Mm-hmm. Vaata see minu aja tellik kanepiga seonduv on napp 2,5 aastat. Et selles osas selle aja vältel ma ei saa teha üldistusi praegu, aga nii palju kui ma, mida psühiaatrid räägivad, siis nad ütlevad küll, et 10 aastaga need noored, kes sattuvad esmaste psühoosidega haiglasse, et seal on rohkem kanepitarvitamist kõrval ja muidugi see on seotud tõenäoliselt ka siis selle kõrgema THC sisaldusega kanepis. On see ka reaalne, on see võimalik, on see tehtav, et inimene suitsetab kanepit, siis tema jaoks regulaarselt ja ei peakski millegi pärast puretsema sellega, see on tuult. No vaata, mina jälle ei saa öelda õige või vale, hea või halb, et seda positsiooni ma endale ei võtaks. Et need otsused jätan iga inimese enda teha. Mm-hmm. Viimasel ajal on väga populaarseks saanud CBD kanep. Siis, kui ma saan õigesti aru saan, siis THC vaba mingisugune taim, kanepi taim, ma ei tea, kuidas eesti keel, strain, mis nii-öelda THC-d ei sisalda, et selle suitsetamine või mingisuguste õliide või toidulisandite tarbimine, siis ta just kui peaks lihtsustama siis kas keskendumisvõimet või valuvaigistit, et mida ta ei tee, on siis see psühootiline osa kanepist on seal just kui puudu. Need on, ma arvan, viimase 4-5 aasta arengul ka Tallinnas erinevad CBD kauplused tekinud ka juba koolide vahetusse lähedusse. On, kas sul on sellega kokkupuude, on teil sellega kokkupuude, kas see võib olla ka nii-öelda gateway klassikalise tavalise kanepi suitsetamiseks? Ja ma jällegi ütlen, ma võibolla ei võta vastutust anda siit ekspert hinnangut, aga oma klientide pealt kuuldes
nende lugusid, siis on ka palju neid lugusid, kus sõltuvus kanepist on pigem kui rituaalist, et isegi kui seal seda tehad seed ei ole, aga see on mingi käitumine, mida ma teen, et seal võivad olla mingid teised teemad, aga võibolla keegi teine oskab paremini nagu rääkida seda kohta. Ja kui see inimene, kes on, ütleme, et tal on need rituaalid ja ta märkab neid, ta tunnistab endale neid, et proovib loobuda endast, aga ei ole suutnud, siis mis ta tegema peaks? Ja taaskord hea, kui ta saab rääkida ja pool võitu on juba see, kui ta märkab, et tal on probleem. Et see on juba siis sa oled poolel teel, kui sa teadvustad enda jaoks, ma nii jätkata ei taha, ma tahan teha mingit muutust. See on juba tohutu suur samm seal muutuse teel. Siis saab mõelda, millega asendada. Et see ei pea olema kanepi rituaal, mida sa teed, kas see saab olla mingi muu rituaal, kao või tee rituaal või paned viiruki põlema, no ma ei tea, mis iganes. Või et mõelda, mida see rituaal siis sinu jaoks tähendab, mis see tähendus on. Et jällegi sõltuvalt selle inimese enda loos temaga lahti arutades, siis see minu roll seal kõrval ikkagi tal on aidata talle enda seest neid vastuseid leida, mitte talle neid vastuseid anda. Muusikuna ma olen näinud väga loomingulisi ja häid kolleege, kes ja üldse on ka sükkene nagu arvamus mingitel inimestel, et ma ei saa ennem tööle hakata kui, et noh, ma ei saa ennem hakata mussi tegema, klaverit mängima või isegi videomänge mängima, aga just muusikuna olen näinud seda, et inimesed, nad arvavad, nad töötavad paremini, kui nad on kanepid sütitanud. Kas see on ettekujutlus on nad seda, võiks seda tõele vastata? Või on see lihtsalt mingisugune rituaal, millest nad lihtsalt ei suuda loobuda? Kuule, aga ma põrgataks palli tagasi ja küsiks, kuidas sa näed, mis see sinu arvamus on, sest ma arvan, et selles osas oled sina parem ekspert ja tead paremini kui mina. Inimesed on erinevad. Minule see ei mõju niimoodi. Ma arvan, et mina olen kõige produktiivsem kohal olevam täiesti kainena, kui mul on perioodid, näiteks kui ma võtan endale albumi kirjutamiseks või tekstide kirjutamiseks, ütleme kuu või kaks, et mul on vaja lõpetada plaat või midagi sellist, siis viimase kolme albumiga on olnud niimoodi, et noh, siis ei ole isegi mitte mingisugust sellest ära eksinud õlut selles perioodis, et ma saan olla täiesti fokuseeritud ainult, kui ma olen täiesti kaine. See on lihtsalt minu töömetoodika, ma olen seda teinud nüüd tänaseks niimoodi, ma olen 3-4 aastat ja minu puhul töötab see, mis tõttu ongi minu jaoks väga huvitav, kui keegi teine suudab tööd teha millegi mõju mitte olles nagu kohal nii-öelda. Aga võibolla see kanep teeb teistel inimestel just konkreetselt sellised juured kasvatab alla, et nemad on nüüd oma paigal ja siis nende, see on see rituaal, millega nad on harjunud ja ilma selleta just kui nad ei olegi millekski võimelised. Ja vaad sa nimetasid ka, et millega nad on harjunud, et tõenäoliselt see suures osas on ka see koht. Harjumuse jõud on tugev, aga see on nii tore, et sa jagasid seda oma kogemust, et sa saad luua siis, kui sa oled täiesti selge. Ja mõnes mõttes ma mõtlen, et kui me siin praegu räägime oma kogemus, siis see minu kogemus
on ka see, et just enne tänast salvestust ma mõtlesin, et ma loomu poolest olen ärev inimene ja ma võiksin olla see tüüp, kellele kanepi suitsetamine sobiks hästi, sellepärast, et see teeb rahulikumaks, võtab ärevuse maha, aga ma olen osanud selle oma ärevuse keerata oma tugevuseks või oma ressursiks, sest igal asjal on kaks poolt, kui sa oled ärev, siis sa oled ka tundlikum ja kui sa oled tundlik, siis sa tajud inimesi paremini ja tööta inimestega terapeutina sa püüad kinni palju nüantse, mida sa ilma selle tundlikkuse või ärevuseta, kuidas me seda nimetame, kinni ei püüaks. Et see on see teine pool, et kuidas me vaatame mingit teemat. Täpselt nõus sellega ka, et ärevus, sa võid võtta seda nagu kuidas ma ütlen, see võib olla väga negatiiv. Sa võid arvata, et see on paha asi, mis sul on, kui vastupidi just, et sa oledki tundlikum ja palju vastuvõtlikum maailma suhtes ja tunnete ja vibratsioonide suhtes, mida maailm ja inimesed sinu ümber sulle annavad. Et jah, et see ärevus ei ole midagi, mida peaks ilgelt kartma või siis maha suruma. Et ma arvan, et inimloomused ongi erinevad ja Ma saan oma kogemusest sellele alla kirjutada ka. Mm-hmm. Need kanepi suitsetamise stereotüübid on viimase, ma arvan, 20 aastaga päris tugevasti muutunud. Kui mina olin 15, siis võisid arvata, et kui sa kuskil näed mingi suure Afrika trummiga inimest kuskil snellipargis ja nad teevad seal mingisugust tantsu, siis võisid arvata, et nad on kanep, noh, et see on mingisugused, noh, maalähedasemad inimesed, eks ole, ja käivad universumis ostavad endale mingisugused didgeriduusid sealt. Et tänasel päeval, mis märke mina kui kõrval olev inimene kellelegi peaksin tähele panema või märkama, et äkki kellelgi on kanepi suitsetamisega probleem? No ma mõtlen ikkagi, et see, mida kanep mõjutab kõige rohkem on mälu tähelepanu keskendumisega seonduv. Et kui sa paned tähele, et su lähedane inimene võib-olla ei suuda keskenduda, ei suuda fokusseerida oma tähelepanu pikemaks ajaks või kui sa märkad, su laps käitub veidralt, ta ei suuda keskenduda kooli asjadele, et võib-olla need on need kohad, kus küsida. Mis su elus toimub, ma tahan aru saada, ma olen märganud, et on midagi teistmoodi ja see teeb mind murelikuks. Et võib-olla need kohad ja muidugi see, kui sa sageli pereliikmed ikkagi teavad, et teised suitsetavad kanepit, et kui see väljas käimine ja kanepilõhna tundmine muutub väga sagedaseks, siis seda saab küsida. No ma mõtlen jällegi noorte ja lapsevanemate peale, siis sageli on ka see, et me mingit asja võtame normaalsusena ja ei saa isegi aru, et äkki võiks olla teisiti. Ja sõltuvalt ka sellest lapsevanema võib-olla enda kogemusest. Et ärevamad on võib-olla ka need, kellel endal on mingi kogemus kanepi ainetega ja teised võib-olla, kellel see kogemus võib-olla puudub, nad ei oska aru saada, et seal võib midagi hullu toimuda. Et siis, kui mul mingi sisetunne ütleb, et midagi on jamasti, siis arukas on ikkagi küsida. Aga kuidas mitte käituda? Et me tahame ju kõrval seisvale inimesele head, et nad, et mitte ära ehmatada, hirmutada, hukka mõista. Et mida mitte öelda sellises situatsioonis? No see ka, millest me alustasime siin oma jutuajamist, ja ära on õiged vastuseid. Õiged vastused siis jutumärkides, sest see, mis sinu jaoks on õige, ei pruugi sinu lähedase jaoks olla õige. Temal on see tema elu ja tema lugu. Siis see teine asi ole kõrval. Üks kõik, mis jamad juhtuvad, kui läbi ta kukub omadega, millised need ebaõnnestumised on, et alati saab püsti tõusta ja koos mõelda, mida edasi teha ja kust abi otsida. Et oluline on see, et me ei jätaks isolatsiooni oma lähedasi, vaid me oleksime seal kõrval.
ja isegi kui me ei tea, mida teha, siis seda öelda, ma ei tea, mul puudub vastav info, vastav kogemus, vastav elukogemus, aga ma tahan sust aru saada, aita mul aru saada sellest sinu kohast ja siis ma võibolla saan paremini aru ja oskan koos sinuga mõelda, mida me võiksime teha. Et ikkagi see tahe näha läbi teise inimese silmade seda tema lugu. Aga see ei ole lihtne, kui on tegu sinu pereliikmega või sinu lapsega või sinu mehe või naisega. See ei ole üldse mitte lihtne, sest kui tunded on seotud, see ärevus võib olla nii kõrge, et tegelikult ma ei tule oma tunnetega toime, rääkimata sinu omadega. Et siis võib olla mõelda ka see, et kui su partner, su laps lähedane sind väga käivitab ja sinust tekib palju tundeid, siis võib olla üldsegi see, et mina peaksin nendest oma tunnetest kellegagi rääkima. Ja ka valikuprogrammis, kui me lähedasi kaasame, siis vahel on see, et selle lähedasega on vaja rääkida selle pereliikmega, sest see tema ärevus on nii kõrge, et see teistpidi tõukab seda tarvitajat rohkem tarvitama, sest ta tajub kodus on kogu aeg mingi nii kõrge ärevus, et pigem vaadata peeglisse ja mõelda, miks ma lähen nii ärevaks. Ja need on hoopis võibolla ei ole üldse seotud mu lapsega või mehega või naisega, vaid need on mingid minu enda lood, minu mingi oma ajalugu, mis sõidab sisse. Et mida paremini me oleme teadlikud ise endast, siis seda paremini oskama aidata ka teisi. Et ühe sõnaga töö ise endaga. See on ka minu jaoks väga, väga suur, kuidas see öelda, takeaway asi, mis mind nagu kõige rohkem vist kõnetab kogu selle tänase teema juures, et see ühtepidi see asi ei ole lihtsalt nii must ja valge ja arvan, et paljud sõltuvused, depressioon või vaimse tervise häired on sellised, millest ei saa üksinda ilmtingimata jagu, et teie nii jõuab, ütleme, ma julgeks spekuleerida, et käputäis inimesi nendest inimestest, kes tegelikult nende asjadega nagu vahuks siis juba on, et kindlasti perekonnad, kodud sõeluvad osad juba need välja ennem kui nad nii kaugele jõuavad. Ma pean silmas siis nõustamisele, et ma arvan, et just lapse vanematel või on väga tugevad stigmad narkootikumidega seoses, et oleneb, kuidas siis lapse vanemad oma lastega sellest teemast eelnevalt rääkinud on või siis kuidas nad seda ennetavad on pigem olulisem võibolla isegi see, kui see lõpuks sellega tegelemiseks läheb. Mis on sinu poolt kõige olulisem, mida kuulaja võiks sellest meie dialogist täna kaasa võtta? No ma ütleks ka see, et ärge jätke ennast üksi oma rasketes kohtades ja julgege küsida abi ja otsida abi. Et peaasjade koduleht on see hea koht, kus saab infot selle kohta, kuhu pöörduda erinevate vaimse tervise probleemide korral. Narko.ee on koduleht, kus leiab erinevat ainete, ka kanepi kohta palju infot saab teha erinevaid teste, et aru saada paremini sellest enda kohast ja kas ma peaksin abi otsima. Ja valikuprogrammi kohta ka leiab infot peaasjade kodulehelt ja narko.ee kodulehelt. Kas ma olen millegi veel kahe silma vahel jätnud, on sul mingit lugu, mida sa sooviksid veel rääkida või mingisugust oma kogemust, kuna sa oled sellega lihtsalt nii tihedalt seotud, siis võibolla ma ei osanudki enda kodutööd nii täpselt teha, et mis veel, kui on. No jah, ma mõtlen, et oluline võibolla mainida on ka seda, et valikuprogrammi koordineerib ja rahastab Tervise Arengu Instituut, et nemad on hea koostööpartner peaasjadel, kellega igapäevaselt siis mõtleme, kuidas seda programmiga paremaks teha ja arendada. Ja plaanis on praegu see valikuprogramm on mõeldud inimestele 17+,
aga kuna tarvitajad on nooremaid ja neid tuleb ka noh, järjest enam küsitakse abi, siis nooremate puhul siis loodetavasti edaspidi on väljaarendamisel programm siis, mis on suunatud ka noorematele kui 17 eluaastat. Ma väga loodan. Loodan ka seda, et rahastus ja tugi, riiklik tugi vaimse tervise probleemidele või ja küsimustele pigem suureneb, sest ma loodan, et tähelepanu sellele on küll viimaste aastatega toodud ja küsimuste ja probleemide juurde, mis vaimse tervisega kaasnevad aina rohkem ja rohkem. Mm-hmm. Ja aitäh sulle, Tom, et vedasid täna siin seda saadet. Ja, suurit täh minu poolt ka, et lisainfot, nagu Pille ütles, siis peaasi.ee kodulehekülje pealt või valik on see programm, mida võite googeldada ja kõikide küsimuste ja vastustega peaasja poole ka ilmselt loodetavasti nendega pöörduda. Just, ootame. Suur aitäh. Tšau.